各位親愛弟兄姊妹們早安。 Selamat pagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. 聚會吂開始，請弟兄姊妹來注意，有帶手機个，請佢禁止來，使到毋會攪吵自家今朝晨个敬拜。 Sebelum kita memulai kebaktian ini, untuk saudara-saudari yang membawa HP mohon dimatikan selama kebaktian kita berlangsung, agar tidak mengganggu kebaktian kita pada pagi hari ini. 感謝弟兄姊妹个合作。 Terima kasih untuk kerjasamanya. 聚會開始自家唱第一首个詩歌《主在聖殿中》。 Kita mulai kebaktian kita dengan pujian nomor 1, Tuhan berada di bait suci-Nya. Tuhan berada di bait suci-Nya, semua orang di hadapan Tuhan sujudlah. Berdiam diri, sembah sujud. Amin. 自家來帶頭默禱。 Kita masuk dalam saat teduh. 默禱開始。 Saat teduh dimulai. 請弟兄姊妹聽上帝个話，就係詩篇29篇11節恁樣記載：耶和華必賜力量給他的百姓，耶和華必賜平安的福給他的百姓。阿們。 Saudara-saudari, marilah kita dengar firman Tuhan. Mazmur nomor 29 ayat 11. Tuhan kiranya memberikan kekuatan kepada umat-Nya. Tuhan kiranya memberkati umat-Nya dengan sejahtera. Amin. 阿們。接下來自家讚美上帝，弟兄姊妹請佢企來。 Selanjutnya kita akan memuji Tuhan. 第四首个詩歌。 Saudara-saudari dipersilakan bangkit berdiri. Kita akan memuji Tuhan, pujian nomor 4. 第四首个詩歌。 Pujian nomor 4. Yang cinta pada-Nya datang bersoraklah, sehati memuji Dia, sehati memuji Dia, menghadap takhta-Nya, menghadap takhta-Nya, menuju ke Sion, ke Sion tempat yang indah, kami menuju Sion, Sion indah kota Allah. Yang belum kenal Tuhan, berdiamlah engkau. Namun semua anak-Nya, namun semua anak-Nya memuji kasih-Nya, memuji kasih-Nya. Menuju ke Sion, ke Sion tempat yang indah, kami menuju Sion, Sion indah kota Allah. Umat-Nya gemarlah, hapus air matamu. Tempuh jalan Imanuel, tempuh jalan Imanuel, sampai sorga mulia, sampai sorga mulia. ke Sion, ke Sion tempat yang indah. Kami menuju Sion, Sion indah kota Allah. 自家來準備心，自家來進入禱告。 Mari kita masuk dalam doa. 我們在天上的父， Bapa kami yang di sorga, 𠊎兜愛感謝你，因為今朝係你帶領𠊎兜儕來到若个聖殿項，來拜你，來讚美你，來榮耀若个聖名。 Kami mau bersyukur kepada-Mu karena pada pagi ini Engkau sudah memimpin kami untuk datang ke rumah-Mu yang kudus, untuk menyembah-Mu, memuji-Mu, dan memuliakan nama-Mu. 天父上帝，𠊎兜知，𠊎兜係罪人。 Bapa di sorga, kami tahu bahwa kami adalah orang-orang yang sudah jatuh dalam dosa. 就係通過𠊎兜个思想，𠊎兜講个話佮𠊎兜个行為。 Baik melalui pikiran kami, perkataan kami, bahkan perbuatan kami. 求你赦免𠊎兜一切个罪，一切个過犯。 Kiranya Engkau mengampuni segala dosa dan pelanggaran kami. 今朝晨𠊎兜愛來拜你。 Dan pada pagi ini kami datang mau menyembah-Mu. 求你接納𠊎兜个敬拜。 Kiranya Engkau berkenan untuk setiap penyembahan kami. 感謝你，天父上帝。 Terima kasih Bapa di sorga. 垂聽𠊎兜个禱告，仰望奉主耶穌基督个聖名。 Dengarkanlah doa kami, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. 阿們。接下來自家來念祝禱文，用中文過了用印尼文个。 Kita doa Bapa Kami pertama dalam bahasa Mandarin, setelah itu dalam bahasa Indonesia. 我們在天上的父，願人都尊你的名為聖，願你的國降臨，願你的旨意行在地上，如同行在天上。我們日用的飲食，今日賜給我們，免我們的債，如同我們免人的債，不叫我們遇見試探，救我們脫離凶惡。因為國度、權柄、榮耀，全是你的，直到永遠。Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, dilaksanakanlah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan harian kami, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami dari yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. 榮耀頌。 Gloria Patri. Hormat diberi untuk Bapa, Putra, dan Roh Kudus, dari mula sampai sekarang, dan seterusnya. Termulia. Amin. Amin. 弟兄姊妹請坐。 Saudara-saudari dipersilakan duduk kembali. 接下來，請弟兄姊妹打開佢个聖經，就係希伯來書13章1節到25節。 Selanjutnya, kami mengundang saudara-saudari membuka Alkitabnya yang diambil dari kitab Ibrani pasal 13. Ayat 1 sampai 25. Ayat 1 sampai 25. 希伯來書13章1節到25節。 Kitab Ibrani pasal 13 ayat 1 sampai 25. 自家用輪流方法來讀，𠊎這儕讀第1節，弟兄姊妹讀第2節，自家輪來輪去，輪到尾尾3節，自家共下來讀。 Kita akan membacakannya secara bertanggapan. Liturgos akan membaca ayat pertama, saudara-saudari menanggapi ayat kedua dan seterusnya. Dan di tiga ayat terakhir kita akan membacakannya bersama-sama. 希伯來書13章1節到25節。 Kitab Ibrani pasal 13 ayat 1 sampai 25. Pelihara kasih persaudaraan. Jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang, sebab dengan berbuat demikian, beberapa orang dengan tidak diketahuinya telah menjamu malaikat-malaikat. Ingatlah akan orang-orang hukuman, karena kamu sendiri juga adalah orang-orang hukuman. Dan ingatlah akan orang-orang yang diperlakukan sewenang-wenang, karena kamu sendiri juga masih hidup di dunia ini. Hendaklah kamu semua penuh hormat terhadap perkawinan, dan janganlah kamu mencemarkan tempat tidur, sebab orang-orang sundal dan pezina akan dihakimi Allah. Sebab itu, dengan yakin kita dapat berkata, "Tuhan adalah penolongku." Nomor 5. Ya. Janganlah kamu menjadi hamba uang, dan cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu, karena Allah telah berfirman, "Aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau, dan Aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau." Sebab itu, dengan yakin kita dapat berkata, "Tuhan adalah penolongku, aku tidak akan takut. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap aku?" Ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu. Perhatikanlah akhir hidup mereka dan contohlah iman mereka. Yesus Kristus tetap sama, baik kemarin maupun hari ini dan sampai selama-lamanya. Janganlah kamu disesatkan oleh berbagai-bagai ajaran asing, sebab yang baik ialah bahwa jantung kamu diperkuat dengan kasih karunia, dan bukan dengan berbagai makanan yang tidak memberi faedah kepada mereka yang menuruti aturan-aturan makanan macam itu. Kita mempunyai suatu mezbah, dan orang-orang yang melayani kemah tidak boleh makan dari apa yang di dalamnya. Karena tubuh binatang-binatang yang darahnya dibawa masuk ke tempat kudus oleh imam besar sebagai korban penghapus dosa, dibakar di luar perkemahan. Itu jugalah sebabnya Yesus telah menderita di luar pintu gerbang untuk menguduskan umat-Nya dengan darah-Nya sendiri. Karena itu, marilah kita pergi kepada-Nya di luar perkemahan dan menanggung kehinaannya. Sebab di sini kita tidak mempunyai tempat tinggal yang tetap. Kita mencari kota yang akan datang. Sebab itu, marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan, sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Taatilah pemimpin-pemimpinmu dan tunduklah kepada mereka, sebab mereka berjaga-jaga atas jiwamu, sebagai orang-orang yang harus bertanggung jawab atasnya. Dengan jalan itu mereka akan melakukannya dengan gembira, bukan dengan keluh kesah, sebab hal itu tidak akan membawa keuntungan untukmu. Berdoalah terus untuk kami, sebab kami yakin bahwa jantung nurani kami adalah baik, karena di dalam segala hal kami menginginkan suatu hidup yang baik. Dan secara khusus aku menasihatkan kamu, agar kamu melakukannya, supaya aku lebih lekas dikembalikan kepada kamu. Maka Allah damai sejahtera, yang oleh darah perjanjian yang kekal telah membawa kembali dari antara orang mati Gembala Agung segala domba, yaitu Yesus Tuhan kita, kiranya memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan kehendak-Nya dan mengerjakannya di dalam kita apa yang berkenan kepada-Nya oleh Yesus Kristus, untuk Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Dan aku menasihatkan kamu, saudara-saudara, supaya kata-kata nasihat ini kamu sambut dengan rela jantung, sekalipun pendek saja surat ini kepada kamu. 共下來讀。 Sama-sama. Ketahuilah bahwa Timotius, saudara kita, telah berangkat. Segera sesudah ia datang, aku akan mengunjungi kamu bersama-sama dengan dia. Sampaikanlah salam kepada semua pemimpin kamu dan semua orang kudus. Terimalah salam dari saudara-saudara di Italia. Kasih karunia menyertai kamu sekalian. Amin. 有讀聖經，有思想，行佢个話就係最有福个人哦。 Berbahagialah orang yang kesukaannya membaca firman, merenungkan firman, bahkan menjalankan firman Tuhan. 接下來，自家讚美上帝，自家打開第9首个詩歌。 Selanjutnya kita kembali memuji Tuhan dengan pujian nomor 9. 第9首个詩歌吼。 Pujian nomor 9. Umat-Nya pujilah, haleluya, amin. Pada Kristus Raja, haleluya, amin. Bersama bernyanyi, di depan tahtanya, pasti Ia berkenan. Haleluya, amin. Pandanglah Tuhanmu, haleluya, amin. Pujilah pada-Nya, haleluya, amin. Gemahlah sobatku, turun dari sorga, kekallah kasih-Nya. Haleluya, amin. Pujilah Sang Kristus, haleluya, amin. Gemarlah jiwamu, haleluya, amin. Di sorga mulia, sembahlah pada-Nya, selamanya puji Dia. Haleluya, amin. 接下來自家背經節，這个經節弟兄姊妹曉看主刊最下个位吼。 Selanjutnya kita akan menghafal ayat hafalan. Saudara-saudari bisa melihat ayat hafalannya yang terletak di buletin kotak paling bawah. 自家用印尼話自家來背三輪，該下客話个弟兄姊妹曉客話个自家共下來讀吼。 Kita akan membacakan ayat hafalan ini dengan menggunakan bahasa Indonesia sebanyak tiga kali, dan bahasa Hakka akan dipimpin oleh PI Julimin. 自家來開始。 Kita mulai. Satu, tiga. Ibrani pasal 13 ayat 22. Dan aku menasihatkan kamu, saudara-saudara, supaya kata-kata nasihat ini kamu sambut dengan rela jantung, sekalipun pendek saja suratku ini kepada kamu. 再一次。 Sekali lagi. Satu, tiga. Ibrani pasal 13 ayat 22. Dan aku menasihatkan kamu, saudara-saudara, supaya kata-kata nasihat ini kamu sambut dengan rela jantung, sekalipun pendek saja suratku ini kepada kamu. 最後个。 Terakhir. 一、二、三。 Ibrani pasal 13 ayat 22. Dan aku menasihatkan kamu, saudara-saudara, supaya kata-kata nasihat ini kamu sambut dengan rela jantung, sekalipun pendek saja suratku ini kepada kamu. 曉客話个自家開聲共下來讀。一、二、三。希伯來書13章22節。弟兄們，我略略寫信給你們，望你們聽我前面的話。再一次，一、二、三。希伯來書13章22節。弟兄們，我略略寫信給你們，望你們聽我前面的話。最後个吼，一、二、三。希伯來書13章22節。弟兄們，我略略寫信給你們，望你們聽我前面的話。阿們。接下來，還吂聽報告弟兄姊妹曉看事奉个表格个位吼。 Selanjutnya, sebelum kita mendengar warta gereja, saudara-saudari bisa melihat jadwal pelayanan yang terdapat di buletin. 今日个報告就係自家莫忘記啊吼，聚會完畢啊，有大人和老人个團契啊吼，jadi請弟兄姊妹，大人佮老人个，請佢吂好轉啊吼。 Warta gereja yang pertama, persekutuan dewasa dan usia indah akan diadakan setelah kebaktian umum. Kami mengundang untuk yang dewasa dan usia indah selesai kebaktian, jangan dulu pulang ya. 聚會完畢，大人佮老人吂好轉，自家有聚會，有團契，團契了自家有食物啊吼。 Untuk dewasa dan usia indah selesai kebaktian, kita diharapkan untuk tetap berada di gereja. Selesai kebaktian, kita akan ada makanan. Ada konsumsi ya. Konsumsi. 第二個報告也莫忘記，這拜29號臨暗頭6點啊，有青少年个團契啊吼。 Warta gereja yang kedua, persekutuan remaja pemuda akan diadakan pada hari Selasa, 19 Agustus, sore, jam 6 sore ya. 學習習道班第三個啊吼，學習習道班啊，𠊎試著這聚會完畢就係無吼，因為有大人佮這老人个團契吼。 Warta gereja ketiga untuk pengetahuan dasar Alkitab tidak akan diadakan setelah kebaktian umum ya, karena ada persekutuan dewasa dan usia indah. 第四個時間也為建設小學个嘉烈基督教个學校啊，第一段下半段直到這11月尾啊，曉起好。 Warta gereja yang keempat, doakan untuk pembangunan kompleks Sekolah Kristen Kalvari tahap 1B dapat rampung akhir bulan November. 最後个，𠊎兜歡迎弟兄姊妹第一次來个，有無係邀請佢企來哦，自家來影相。 Yang terakhir, jika ada saudara-saudari yang pertama kali hadir, kami menyambut dengan senang dan diharapkan bisa bangkit berdiri. 有第一次來个，無請佢企起來吼。 Adakah saudara-saudari yang pertama kali hadir? OK，感謝，還有無？ Ya. Oh, ada dalam. Satu. Mamanya itu, Hazel itu. OK，感謝主，𠊎兜儕歡迎弟兄姊妹第一次來个吼，請下隻禮拜曉翻再倒轉來自家共下聚會在這 Kubu Raya个教會裡儕吼。 Puji Tuhan, untuk saudara-saudari yang pertama kali hadir, kami mengundang kiranya saudara-saudari dapat dengan rutin untuk datang berkebaktian di minggu-minggu depan. 接下來自家愛分主最好个，自家愛來奉獻。 Selanjutnya, kita akan memberi yang terbaik untuk Tuhan kita dengan menjalankan persembahan. 一同奉獻，一同讚美上帝，自家打開19首个詩歌吼。 Sambil menjalankan persembahan, kita akan memuji Tuhan dengan pujian nomor 19. 19首个詩歌。 Pujian nomor 19. 19首个詩歌吼。 Pujian nomor 19. Datang menyembah Raja yang mulia, ku mau memuji tentang kasih-Nya. Sejak dahulu Dialah pelindungku, Ia bertakhta di sorga penuh mulia. Datang memuji kasih besar-Nya, terang jubah-Nya, langit tirai-Nya. Allah datang menebus awan gelap, guntur angin topan tak merintanginya. Ku mau tuturkan kasih rahmat-Nya, tiupan nafas-Nya, pancarkan terang-Nya, sumber dari bukit turun ke ladang, Ia curahkan hujan, sejukkan bumi. Kuasa-Nya besar, kasih-Nya ajaib, malaikat sorga memuji Dia. Meski ku rendah, suaraku lemah, namun ku mau puji Tuhan Penebus. 弟兄姊妹，請佢企起來。 Saudara-saudari dipersilakan berdiri. 自家來唱三一頌。 Kita memuji doksologi. Puji Allah sumber berkat, puji Dia semua ciptaan-Nya, puji Dia para malaikat, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. 自家來禱告。 Mari kita berdoa. 天父上帝，創造天地萬物个主。 Bapa kami yang ada di sorga, Allah pencipta langit bumi beserta segala isinya. 感謝你，因為你準備了分𠊎等一切个需要。 Kami mengucap syukur karena Engkau sudah menyediakan apa yang menjadi keperluan kami, 就係屬靈个需要或者肉體个需要。 baik keperluan rohani maupun keperluan jasmani. 今朝晨𠊎等愛表現𠊎等个感恩，就係帶這个奉獻到若个面前。 Dan pada pagi ini kami mau menyatakan ucapan syukur kami, yaitu dengan membawa persembahan ini ke hadapan-Mu. 求你接納𠊎等个奉獻， Kiranya Engkau berkenan atas persembahan kami, 也求你來使用這个奉獻， juga kiranya Engkau memakai persembahan ini, 使到若个工作曉來發展在世界項。 sehingga pekerjaan-Mu di bumi bisa berkembang. 天父上帝，𠊎等也相信你一定會祝福帶了奉獻分你个人，因為你應許了。 Bapa di sorga, kami juga percaya Engkau pasti akan memberkati orang-orang yang sudah membawa persembahan ini di hadapan-Mu karena Engkau sudah berjanji. 感謝你，天父上帝，垂聽𠊎等个禱告，仰望奉主耶穌基督个聖名。 Terima kasih Bapa di sorga, dengarkanlah doa kami, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. 阿們。 Amin. 弟兄姊妹請坐。 Saudara-saudari dipersilakan duduk kembali. 接下來，自家還再讚美上帝，自家打開56首个詩歌。 Selanjutnya kita kembali memuji Tuhan dengan pujian nomor 56. 唱了這第二段个詩歌，就係請這小學1號啊，到初中啊，曉去旁邊跈做禮拜。 Setelah bait pertama dinyanyikan, anak-anak kelas 1 sampai dengan SMP, kelas 1 SD sampai dengan SMP dapat meninggalkan ruangan dengan tertib menuju ke kelas masing-masing. 請弟兄姊妹打開佢个詩歌，就係56首个詩歌。 Mengundang saudara-saudari untuk membuka pujian nomor 56. Hai semua ciptaan-Nya, bernyanyi dan memujilah. Haleluya, haleluya. Sinar mentari memancar, terang lembut bulan di langit. Haleluya, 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 haleluya. Air jernih mengalirlah, bagai musik kidung indah. 接下來，請弟兄姊妹來準備心，自家愛聽今朝晨个話。今朝晨講道就係阿仁傳福音者包括牧養个禱告，翻譯个就係如理傳福音者，佢个題目就係命令和囑託。 Selanjutnya, kita akan mempersiapkan diri untuk menerima firman Tuhan. Doa penggembalaan dan khotbah akan dibawakan oleh P.I. Ajintu. dan akan diterjemahkan oleh P.I. Rudikus dengan tema khotbah Perintah dan Doa Berkat. 請佢僕人上來。 Untuk hamba-Nya kami persilakan. Saudara-saudari yang kami kasihi dalam Yesus Kristus, kami ucapkan selamat berkebaktian, selamat berhari Tuhan. 主內親愛个弟兄姊妹們，主日和這个主日平安，早安。 Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, saya akan memimpin kita dalam doa penggembalaan dan kami persilakan yang bisa berlutut, silakan berlutut. 當自家還吂聽上帝个話，弟兄姊妹們，如果能夠跪下來个，請跪下來，自家來這个低頭禱告。 Bapa Surgawi, Allah pencipta langit dan alam semesta, dan kami puncak ciptaan Engkau. 我們在天上的父，你个儕，就係所讚美个，你創造了𠊎等，就係最高你所創造个。 Pada pagi hari ini kami sungguh bergembira dan bersyukur. 今朝晨𠊎儕恁快樂、恁歡喜、恁感謝你。 Karena Engkau membawa kami datang ke rumah Tuhan untuk berkebaktian. 因為你帶領𠊎等，使到𠊎儕能夠去到這个聖殿項來敬拜你。 Bersyukur segala kebaikan Tuhan, berkat-berkat Tuhan jasmani maupun rohani yang telah Engkau berikan kepada kami. 感謝你一切你所分𠊎兜儕个這个屬靈个恩典，或者這个就係身體个恩典，你所分𠊎儕个。 Pagi ini juga kami bersyukur di mana pemerintah Indonesia dan memperingati Hari Kemerdekaan RI yang ke-80.𠊎儕感謝你，因為今晡日，這个𠊎儕印尼國家就係80年佢這个。 Dan kami berdoa untuk semua hamba-hamba Tuhan yang sudah melayani, kiranya Tuhan memberkati mereka semua. 𠊎儕為這个若个僕人所侍奉个，求你祝福。 Dan semua yang terlibat dalam pelayanan dan sepanjang minggu dan hari ini, kiranya Tuhan memberkati mereka semua. 還有佢兜儕聽聖工人員所侍奉个，隻禮拜侍奉个，求你祝福佢兜儕。 Dan pakai mereka semua untuk membawa jiwa kepada Tuhan. 你使用佢兜儕，使到佢兜能夠帶靈魂到若个面前。 Kami juga berdoa untuk dan saudara kami yang mengalami kelemahan tubuh. 𠊎儕愛為弟兄姊妹們有軟弱个、有發病个人。 Kiranya Engkau bermurah, berbelas kasihan kepada mereka semua. 求你憐憫佢兜儕，求你分佢兜儕有健康个身體。 Sehingga mereka disembuhkan dan mereka dapat memuliakan nama-Mu. 使到佢兜儕得到醫治，佢兜儕能夠榮耀若个聖名。 Dan kami juga berdoa untuk saudara kami yang bekerja di luar Kalimantan. 𠊎儕愛為𠊎儕弟兄姊妹們在外島个人做工。 Baik yang ada di Jakarta, 無論在這城、 di Taiwan, 臺灣、 Australia, 澳洲、 Brunei, 汶萊， dan negara-negara yang lain. 還有其他个國家。 Kami serahkan mereka semua dalam tangan Engkau. 𠊎儕交託一切在若个手掌中項。 Agar mereka selalu ingat untuk berkebaktian. 使到佢兜儕常常記得，在主日項佢兜儕愛敬拜你。 Kami juga berdoa untuk yaitu Sekolah Kristen Kalvari. 𠊎儕愛為這个迦勒基督教學校 yang sudah 禱告。 Engkau mulai, yaitu TK, SD. 你已經開始就係幼稚園佮這个小學。 Juga berdoa untuk rencana tahun depan untuk buka SMP. 𠊎儕愛為這个下年愛開這个中學。 Kiranya Tuhan menolong, 求你啊幫忙， membantu, 來幫助， mengirim guru-guru 來寄這个先生， dan siswa 還有這个學生， dan serta izin 直到批准个信， yang diperlukan. 所需要个。 Selain itu juga untuk pembangunan. 𠊎儕愛為這个建設个，該工作。 Kiranya Tuhan tolong 求你啊幫助， dapat diselesaikan 使得能夠做完完全全。 untuk gedung SMP, SMA, dan sekolah Alkitab. 還有這个中學个學校，還有這个大學个學校。 Kiranya semua adalah untuk kemuliaan Engkau. 一切就係來榮耀个聖名。 Juga berdoa saat ini, yaitu Bapak Presiden dan Wakil Presiden, 𠊎儕愛為這个總統佮副總統， agar mereka dapat membawa Indonesia lebih maju, 使得佢儕能夠帶印尼過有進步个這个國家。 masyarakat yang makmur, 佢个人民有這个有過好个生活。 Kiranya Engkau memberikan hikmat kepada semua pejabat. 你分這个，就這个官員，你分佢兜儕聰明智慧。 Jauhkan dari segala kejahatan. 你捨佢儕從這个惡个事， yaitu dan narkoba, 還有這个毒藥， dan terorisme, 還有這个惡事， korupsi, 貪污， kiranya Engkau dan musnahkan, 你消滅了。 Ya, agar negara kami dan sungguh-sungguh mencintai Engkau. 使得𠊎儕國家真實恁愛你。 Dan saat ini kami mau belajar firman-Mu. 今下𠊎儕愛學習你个話。 Dan beri kami lubuk jantung yang subur untuk menerima firman Tuhan. 分𠊎儕這个肥个心，使得能夠接受你个話。 Kami serahkan waktu ini semuanya dalam tangan Engkau. 𠊎儕交託𠊎儕時間在該手掌中。 Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa ucap syukur. 奉主耶穌基督聖名求个。阿們。 Silakan duduk kembali. 請坐。 Kita masih melanjutkan seri renungan dari Ibrani, yaitu pasal terakhir pada ayat terakhir. 接下來自家愛學習從這个希伯來書13章最尾个這个節。 Yaitu pasal 13 ayat 22 sampai 25. 13章22節到25節。 Ya. Tema yang diberikan adalah perintah dan doa berkat. 佢个命令就係，佢个題目就係命令佮祝禱。 Ya. Saya yakin dan percaya tentang ayat-ayat tentang doa berkat sudah disampaikan dan minggu yang lalu, ya. 𠊎相信上隻禮拜這个祝禱个經節已經自家學習了。 Karena tidak hanya di dalam Perjanjian Baru, Perjanjian Lama juga ada, yaitu ayat-ayat tentang doa berkat. 因為毋係單單在這个新約聖經有寫出關於祝禱，這个在老約聖經也有寫關於這个祝禱。 Kemudian di Perjanjian Lama juga ada perintah, Perjanjian Baru juga ada perintah. 那在這个老約佮新約也有這个寫到命令个經節。 Jadi setiap surat dalam Alkitab sering diakhiri dengan dua hal. 那每封書信啊，在這个聖經肚啊，佢最尾寫，最尾有兩个這个事情。 Pertama adalah perintah. 第一就係命令。 Yang kedua adalah doa berkat. 第二就係祝禱。 Ya. Ini gunanya untuk apa? 佢个用處就係麼个呢？ Ini semua adalah untuk mengingatkan gereja untuk setia kepada Tuhan. 佢个用處啊，就係來提醒這个教會來忠心。 Gereja maksudnya adalah orang percaya, ya. 教會啊个意思就係信人信主个人。 Ya, tidak hanya itu, yaitu untuk meneguhkan jantung mereka. 毋係單單恁樣來堅固佢兜儕个信心。 Jadi penulis dan Ibrani tidak hanya memberikan pengajaran, 那自家看啊，寫這个希伯來書人啊，毋係單單教訓个字，寫教訓个字， tetapi juga mengakhiri dengan pesan pesan hangat. 但係啊，最尾啊，佢寫關於這个恁好个這个交代。 Dan berkat yang membawa damai. 還有祝福帶這个平安个心。 Ini mengajarkan bahwa pelayanan rohani 這就係教訓自家聽關於這个屬靈个侍奉啊。 Bukan hanya soal mengajar, 毋係單單關於教訓个事， tetapi juga menguatkan, 但係啊，能夠來鼓勵人啊， juga mendoakan, 也能夠為人禱告， dan juga mengajar kita untuk bersyukur. 也教訓自家，自家能夠有感恩个心。 Nah, pagi hari ini apa yang dapat kita pelajari? 那今朝晨有麼个自家能夠學習个呢？ Yang pertama, 第一个功課啊， tetap sabar dan setia. 自家有忍耐佮這个忠心。 Kalau kita membaca di dalam Alkitab ayat 22, 如果自家讀在聖經項，在這个22節个， Aku menasihatkan kamu, saudara-saudara, supaya kata-kata nasihat ini kamu sambut dengan rendah jantung, sekalipun pendek saja suratku ini kepada kamu. 弟兄們，我略略寫信給你們，望你們聽我勸勉的話。 Jadi penulis ini, surat ini menyebut sebagai nasihat. 那寫這个希伯來書个這个信啊，佢就係寫關於這个勸勉， yaitu atau kata penghiburan. 還有這个安慰个話。 Jadi pesan rohani seringkali mengandung teguran, dorongan. 那這个教訓啊，常常啊，有這个提醒，還有這个，還有來喊人進步。 Jadi sehingga memerlukan kerendahan jantung 使到自家需要到這个謙卑， untuk menerimanya. 來接受這个勸勉。 Ya. Jadi di sini dia memberikan pengakuan bahwa surat ini pendek. 那這个使徒保羅佢寫這个書信啊，就係恁短个。 Namun padat maknanya. 但係啊，佢个意思啊，恁有意思，恁扎實啊个意思啊。 Di sini mau mengingatkan, yaitu bahwa nilai rohani 佢愛提醒自家，佢个屬靈个價值啊， bukan diukur dari panjang tulisan, 毋係照這个佢寫幾多長个信， tetapi kedalaman isinya. 就係啊，佢个恁深个這个意思啊。 Ya. Ini perintah untuk kita tetap sabar dan setia. 啊，佢个命令啊，佢喊自家愛忍耐佮這个忠心。 Ya, kalau terjemahan baru lain itu dia menggunakan sabar. 啊，如果自家看其他个聖經啊，寫到忍耐。 Ya, tapi kita lihat di sini apa yang di Alkitab katakan, ya, kita harus menerima firman Tuhan dengan segenap jantung kita. 那聖經都講啊，當自家領受這个上帝个話，自家愛用這个一切个心來領。 Karena firman Tuhan itu seringkali juga menegur, mengoreksi kita. 那這个上帝个話常常啊，佢警告自家儕，還有佢會正自家，當自家做錯。 Oleh karena itu kita ikut Tuhan, kita harus membutuhkan kerendahan jantung. 那因為恁樣啊，當自家跟隨主个時節啊，自家愛有這个謙卑个心， untuk menerima pengajaran, 來接受這个主个教訓。 Walau kadang menantang kenyamanan kita. 那無論啊，自家試著恁毋舒服。 Jadi firman Tuhan itu dia tidak selalu manis di telinga. 那上帝个話啊，毋常常啊，當自家聽到試著恁甜。 Tetapi selalu manis untuk pertumbuhan rohani kita. 但係啊，常常好啊，對自家个靈性个長進啊。 Karena firman Tuhan itu bermanfaat. 因為啊，上帝个話就係有佢个好處。 Di dalam 2 Timotius 3 ayat 16. 所以這个提摩太後書3章16節。 Oleh karena itu, jangan pilih-pilih firman Tuhan. 如果恁樣个話，自家毋好來選這个上帝个話。 Ah, saya tidak suka ayat ini. 那𠊎毋喜歡這个經節。 Saya nggak mau baca ini. 𠊎毋愛讀這个經節。 Hanya nama-nama doang. 單單寫出名名字。 Semua adalah firman Allah. 無論寫單單寫出名，攏總就係上帝个話。 Ya, kita harus terima nasihat Tuhan dan yaitu segenap jantung kita. 自家愛用自家一切个心來領受這个主个勸勉。 Baik yang menghibur 無論安慰个， maupun yang menegur. 無論這个責備自家个。 Yang sakit itu kalau ditegur. 那係講試著痛个時節啊，當自家分人家責備， Kita tidak siap menerima, ya. 那自家毋準備來接受分人家責備。 Maka dibutuhkan kesabaran, dibutuhkan kerendahan jantung. 那因為恁樣啊，自家需要到自家有忍耐佮這个謙卑个心。 Jadikan firman Tuhan itu adalah pedoman. 自家愛把這个上帝个話做自家个指南針。 Bukan sekedar informasi. 毋好單單像一个消息个字。 Ya, kayak koran kan informasi. 像這个報紙啊，就係消息个字。 Nah, di Google itu informasi. Banyak. 所以這个電腦項啊，恁多這个消息。 Alkitab bukan ya, sekedar sebagai informasi. 那聖經啊，毋係單單消息个字。 Itu adalah makanan rohani kita. 佢就係屬靈个這个糧食。 Ya, harus menjadi pedoman. 愛把上帝个話做自家个指南針。 Firman Tuhan dapat mengarahkan kita. 因為啊，這个上帝个話能夠帶領自家。 Firman Tuhan dapat menuntun kita. 佢會帶領自家。 Firman Tuhan akan mengingatkan kita. 會提醒自家。 Firman Tuhan mendorong kita. 佢會喊自家去這个好个路。 Menghibur kita. 來安慰自家。 Ya. Jadi kita melihat bahwa, nah, surat penutup Ibrani ini sangat unik. 那自家看啊，寫這个經節最尾个就係恁 Karena hanya singkat-singkat saja, hanya dari 22, 23, 24, 25. 因為恁短个字，22到25節个字。 Jadi di sini kita melihat bahwa dalam surat penutup ini, nah, penulis sudah memberikan pengajaran. 那自家看啊，當使徒保羅寫這个信最尾个信啊，佢分自家教訓。 Peringatan. 提醒自家。 Dorongan panjang lebar. 講長長短短。 Tentang iman, 關於這个信心。 Ketekunan, 就係勤勞。 Kesetiaan, 忠心。 Kepada Kristus. 對基督。 Kalau kita di pasal 11, dia mendaftarkan sederet pahlawan iman. 如果11章啊，就係寫出恁多這个，就係這个信心个英雄。 Dapat kita contoh. 自家能夠來跈樣。 Ya. Kita lihat ini, setelah menegur dan menasihati, 責備了，勸勉了啊。 Ya, dia kini berbicara tentang pribadi yang penuh kasih. 那今下佢講這个恁滿有愛个人。 Maka dikatakan, "Aku menasihatkan." 那佢講，𠊎勸勉你兜儕。 Nah, jadi ini mengandung makna, yaitu mendorong, menghibur. 个意思佢愛牽帶你，愛安慰你。 Mendesak. 喊你猛猛。 Jadi bukan sekedar teguran keras. 毋係單單恁這个恁重个這个責備。 Namun ini adalah dorongan penuh kasih. 就係愛牽帶，用這个滿有愛个心。 Maka dia mengajak kita semua untuk menerima nasihat yang kadang terasa berat. 那召自家攏總人啊，愛領受這个勸勉，無論試著恁難領受。 Ya, jadi kita melihat ini, walaupun di pasal 13 ini terasa panjang. 自家看啊，13章啊，這个希伯來書13章試著恁長。 Yang dibacakan oleh liturgos tadi. 那剛才主禮人讀。 Nah, tapi kita dan merenungkan beberapa ayat terakhir. 那但係自家今下思想最尾个一個經節。 Nah, tapi di sini kita lihat tradisi zaman itu justru singkat mengingatkan banyak topik berat. 那佢講啊，使徒保羅講啊，佢个信恁短啊，但係啊，事實啊，佢提醒自家關於這個恁多這個過長个這個教訓。 Yaitu nasihat rohani. 也就係屬靈个勸勉。 Ya, kadang-kadang menegur sisi, apa namanya, sisi yang tidak nyaman. 那成下佢會責備自家，到自家試著毋舒服。 Tapi kita harus menerimanya. 但係自家愛領受。 Ya, sebagai nasihat. 啊，做這個隻勸勉。 Kasih dari Tuhan. 就係從上帝來个愛。 Dalam Amsal 27 ayat 6. 在這個箴言書27章6節。 Kalau kita baca Amsal pasal 27, 自家看這個箴言書，箴言書27章第6節。 27 ayat 6. 27章第6節。 Seorang kawan melukai dengan maksud baik, tetapi seorang kawan mencintai secara berlebihan. Mencintai secara berlebihan. 自家看啊，一隻朋友啊，佢愛提醒你啊，佢意思就係好个，但係一敵人哦，佢愛你啊，但係用這個詐詐个態度啊。 Ya, jadi teguran seorang kawan itu adalah baik. 如果隻朋友好个啊，佢看到你毋好啊，佢會講醒你聽。 Jadi kalau dia tidak mau ditegur, dia tentu dia tidak tahu dan apa yang baik. 那如果有隻人哦，毋會分人家講醒啊，佢就係毋好个人。 Ya. Artinya dia, karena dia manusia tidak dapat menilai diri sendiri. 因為人啊，佢毋能夠來，就係看佢單儕，看佢單儕。 Jadi kita membutuhkan orang lain yang berikan penilaian. 那需要到啊，別人來看自家仰般啊。 Terlebih Alkitab yang akan menilai kita. 那特別啊，聖經會看自家係做仰般个人。 Di sini diperlukan kerendahan jantung. 那自家需要到這個謙卑个心。 Jadi baik yang memberi maupun yang menerima. 啊，講个人佮這個聽个人。 Jadi firman Tuhan walaupun terasa panjang 主个話無論試著恁長啊， atau berat, 恁有意思啊， selalu dimaksudkan untuk menegur, 那个意思就係愛提醒自家， bukan menjatuhkan, 毋係來搣自家跌倒， tetapi itu membangun. 來鼓勵自家。 Saat menerima pengajaran atau teguran rohani, 當自家領到這個屬靈个功課， pernahkah kita bertanya, 自家識問無？ Apa yang Tuhan, ya, ingin bentuk dalam diri saya? 那主啊，愛𠊎變麼个啊？ Ya. Saat memberi nasihat, 當自家勸勉人个時節， lakukanlah dengan segenap jantung. 那自家愛有一切个心來恁樣做。 Seperti penulis surat Ibrani. 那像這個寫這個希伯來書个人， Penuh kasih, 恁滿有愛， kesabaran dan empati. 恁有這個忍耐，佮恁有就係愛人个心。 Jadi kita menegur orang tidak juga kita bisa sewena-wena. 那當自家責備人啊，自家毋好四散來。 Jadi kita harus penuh kasih dan empati. 愛用這個，有這個同情人个心啊。 Berdasarkan firman Tuhan. 照這個上帝个話。 Bukan pandangan dunia, pandangan seseorang. 毋係照這個世界看法佮人个看法。 Karena pandangan dunia itu terbatas. 因為啊，這個世界看法就係有限个。 Nah, pandangan manusia itu dan apa namanya juga terbatas. 人个看法也有限个。 Ya, dan tidak sempurna. 毋完全个。 Kita hanya punya Alkitab adalah sempurna. 自家个聖經就係完全个。 Ia adalah firman Tuhan. 上帝个話就係完全个。 Itulah sempurna. 完全。 Jadi kita harus terima. 那自家愛接受，當這个上帝个話責備自家。 Kita lihat di dalam Alkitab begitu banyak contoh-contoh, ya. Dan Alkitab itu begitu jujur mengungkapkan dan tentang banyak hal. 那自家看啊，聖經啊，就係最忠實个這个書哦。 Ya. Jadi tidak perlu kita ragukan. 自家毋需要懷疑个。 Ya. Dan tidak akan pernah salah. 毋曉錯个。 Jadi, dan apa yang dapat kita lakukan hari ini? 那今晡日自家能夠做麼个呢？ Ya, kita coba selidiki lubuk jantung kita. 自家愛查自家个心肝。 Ketika kita ditegur firman Tuhan, kita harus siap bertobat. 當這个上帝个話責備你个時節，你愛準備來悔改。 Yang kedua, 第二个功課， membagikan kabar sukacita. 來分享這个快樂个消息。 Ayat 23 sampai 24. 23節到24節。 Dikatakan bahwa Timotius, di situ dikatakan Timotius sebagai rekan sepelayanan. 那按說講到啊，這个提摩太就係這个保羅个同工。 Tidak hanya sebagai rekan, tapi juga anak rohani. 毋係單單同工，佢就係使徒保羅个屬靈个孩子。 Dan dia ini menunjukkan hubungan persaudaraan yang erat. 這就係表現恁密切个這个弟兄。 Di antara pemimpin rohani. 對這，就係對這个屬靈个領導人。 Jadi pelayanan tidak bisa berjalan sendiri. 這看啊，侍奉啊，毋曉單儕哦。 Jadi didukung begitu banyak orang. 那恁多人來做這个同工哦。 Ya. Jadi kita lihat, pemimpin rohani juga dan punya kekhususan. 自家看啊，這个屬靈个領導人，佢就也有特別个。 Ya, dalam hal, dalam salam menandakan pentingnya menghargai, mendoakan pemimpin rohani. 所以這个問安啊，就係恁重要啊，來，就係這个來尊重這个屬靈个領導人吼。 Ya. Kita jangan hanya senang dia, Pak Pendeta, Pak Penginjil berkhotbah saja. 自家毋好單單歡喜當這个牧師還有傳福音者講道个時節个啫。 Kita juga harus mendoakannya. 自家也愛為佢兜禱告。 Kita juga harus memberikan kontribusi. 自家也愛有這个本分來，愛有份來做這个主个工作。 Kita juga harus mendukung. 自家愛來做个支持佢。 Jadi, tidak semuanya dilakukan oleh Pak Pendeta, Pak Penginjil. 那無攏總啊，這个侍奉啊，就係牧師傳福音者做个事。 Ya, jadi gereja mau bertumbuh, ya semua harus berperan aktif. 如果教會啊，佢愛進步啊，攏總啊，攏總人啊，佢愛有這个份來侍奉哦，吼。 Jadi memberikan kontribusi. 有份來侍奉。 Ya. Sudahkah Bapak Ibu berdoa untuk pendetamu, penginjilmu? 那請問你啊，你有為若个屬靈个領導人禱告無呢？ Jangan kita hanya berdoa keperluan pribadi kita, keluarga kita, itu bagus. 那自家毋好單單為自家个單儕个需要，佮自家个家庭个需要禱告个事，該就係毋係講毋好，較好。 Kita juga harus berdoa untuk gereja. 自家也愛為教會來禱告。 Kita harus berdoa untuk hamba Tuhan. 自家也愛為這个聖工人員、主个僕人來禱告。 Kita juga harus berdoa untuk kemajuan Injil. 自家也愛為這个福音个進步來禱告。 Kita juga harus berdoa untuk, yaitu pendirian gereja. 自家也愛為這个建設教會个工作禱告。 Jadi kita melihat ada kesatuan tubuh Kristus. 自家就係有合作做這个基督个身體。 Dikatakan salam dari orang percaya di Italia. 那就係問安從這个新人從這个義大利个。 Jadi menunjukkan sifat kekristenan yang lintas daerah. 該意思自家有合作。 Jadi walaupun ya, kita sudah ya, tinggal di Eropa, Asia, jangan lupa berdoa untuk gereja yang ada di Kubu Raya ini. 那無論啊，自家在外國到，外國住啊，但係自家也毋好毋記得自家愛為這个Kubu Raya本堂會个禱告。 Jadi perintah untuk menjaga persekutuan. 恁樣个命令啊，來掌管這个團契啊。 Jadi kabar sukacita, 有這个快樂个消息， yaitu Timotius dibebaskan. 就係提摩太已經釋放了。 Jadi anggota gereja mendukung. 那，這个會友啊，來支持這个侍奉个工作。 Jadi kita melihat pentingnya kita menghormati, kita menghargai orang yang sudah berjelelah di ladang Tuhan. 自家愛恁需要好來，就係尊重這个佢兜儕所工作在這个侍奉个工作項啊。 Kita dapat membangun persekutuan yang sehat, saling mendoa, menguatkan, mendoakan. 自家有能夠好个團契來互相禱告。 Jadi kita hargai pemimpin rohani kita. 自家愛有尊重對佢兜儕。 Sebagai alat. 做上帝个武器。 Ya. Jadi mereka juga adalah manusia biasa. 佢兜儕就係普通个人， Ya, membutuhkan 平常个人。 dan kekuatan, ya, energi dari Tuhan. 需要到能力從上帝來个。 Ya. Jadi penulis memberikan berita aktual. 這个寫這个聖經啊，佢分恁好个這个消息。 Dan salam pribadi. 佢分人个這个問安。 Yaitu mengenai Timotius dibebaskan. 關於這个提摩太已經得到釋放。 Dan juga ada ucapan salam. 有這个問安。 Yang disampaikan. 呀。 Jadi hampir pasti kita melihat bahwa di sini dan bahwa Timotius dikenal sebagai rekan sepelayanan. 那自家看啊，提摩太啊，提摩太啊，就係佢做這个使徒保羅个這个同工。 Ya, tentu banyak menghadapi banyak risiko tantangan. 那一定恁多挑戰。 Jadi penulis yaitu menguatkan. 這个寫這个希伯來書人啊，來愛剛強這个提摩太。 Yaitu iman harus nyata. 那自家信心啊，就係愛做出來个信心。 Ya. Jadi Tuhan pasti buka jalan yang terbaik. 一定啊，主啊，佢會開最好个路分自家。 Jadi dikatakan kalau ia datang segera, penulis berharap Timotius bisa menemani dia berkunjung ke dan wilayah yang lain. 那這个寫這个希伯來書人啊，佢講啊，如果佢快來啊吼，這个寫這个希伯來書人啊，希望啊提摩太能夠陪佢去來探訪其他个，就係其他个會友。 Ini menunjukkan kerinduan. 那就係表現佢有一隻愛心，恁渴慕个心。 Dia sebagai pemimpin rohani, gembala, juga sebagai penatua yang bertanggung jawab. 那做佢做這个屬靈个領導人，還有做這个牧者，還有做這个帶領人，佢有隻這个就係有隻負責任。 Pasal 13 ayat 7 dan 17. 13章7節到7節佮17節。 Saya, orang kudus adalah istilah umum untuk semua orang percaya. 那聖人啊，就係自家信主人，就係安到聖人啊，聖潔个人啊。 Dan jangan kita salah kaprah. 那自家毋好錯解釋哦。 Ya, ada orang kudus 有這个聖潔个人。 tertentu saja. 特別人士。 Tidak, kita orang percaya, kita orang Kristen, semua orang kudus adalah orang percaya. 每隻信耶穌人就係這个聖潔个人。Karena Yesus yang telah menguduskannya. 因為啊，主耶穌已經佢聖潔自家。 Karena Yesus yang memanggil dari kegelapan menuju terang yang ajaib. 因為啊，主耶穌喊自家在這个暗濛中去到這个光个。 Jadi kita semua adalah orang kudus. 自家攏總就係聖潔个人。 Ya. Oleh karena itu, dan kita haruslah, dan bagaimana kita memelihara kekudusan itu. 那因為恁樣自家愛保護自家个聖潔个生活。 Ya, jadi kita menyampaikan kepada orang lain berita sukacita. 自家愛傳揚這个關於這个快樂个消息。 Kabar sukacita apa yang dapat kita sampaikan? 那有麼个快樂个消息自家能夠講人家聽呢？ Kita dapat menyampaikan kabar sukacita tentang pahlawan iman. 自家能夠傳揚這个快樂个消息，關於這个信心个英雄。 Kita dapat menyampaikan yaitu tentang Tuhan Yesus. 自家能夠傳揚分人關於這个主耶穌。 Karena sudah diperintahkan 因為啊，主所命令了， untuk pergi memberitakan Injil. 來出去來傳福音。 Jadi kalau ada satu orang bertobat, ini adalah kabar gembira. 如果有隻人啊，佢聽了福音个時節，佢悔改來，就係最好个消息。 Jadi, dan bukan yang dimaksud, sekarang banyak orang keluar dari penjara. 那今下人啊，恁多人家從監牢出个。 Ya, karena apa namanya, selesai masa tahanan. 因為啊，佢个苦个時間就係苦秋了。 Tetapi mereka bukan bekerja untuk Tuhan. 但係啊，佢儕毋係為主工作來做。 Kebanyakan mereka karena korupsi. 恁多人家因為，做麼个佢儕會苦監牢呢？因為佢儕貪污。 Kejahatan. 有做惡事。 Dan lain sebagainya. 還有其他儕个鴉片嘛。 Jadi mereka keluar, ini bukan kabar gembira. 那當佢儕出个時節，這就係毋係好消息咯。 Ya, berbeda dengan Timotius, dia pelayan Tuhan. 那係這个提摩太就係毋一樣啊，佢就係主个僕人咯。 Karena memberitakan Injil. 那佢做麼會落監牢呢？因為佢傳福音啊。 Akhirnya dibebaskan. 那到尾啊，佢得到釋放了。 Ini yang membuat orang bersukacita. 這个事情啊，就係人家試著恁快樂啊。 Mengapa bertambah sukacita? 做麼快樂呢？ Tambah energi baru. 那有這个新个這个就係能力啊。 Karena dengan kehadiran Timotius, 因為啊，當提摩太在時節啊， lebih banyak lagi orang dapat dijangkau. 那恁多人啊，能夠聽這个福音。 Nah, lebih banyak lagi orang dapat percaya Tuhan Yesus. 恁多人家能夠來信耶穌。 Dan Paulus membutuhkan Timotius. 那使徒保羅佢需要到這个提摩太。 Ya, kita ingat Timotius menjadi penatua, kan? 自家記得啊，這个提摩太佢做這个做隻長老。 Karena Paulus dia hanya misi penginjilan, setelah itu harus ada orang yang melanjutkan pelayanannya. 因為啊，使徒保羅啊，佢常常出去傳福音啊，佢去了个地方啊，佢就當佢出个時節啊，有人家愛接手佢个工作啊。 Itu sebabnya dan semua bergembira. 因為恁樣啊，當提摩太得到釋放了啊，攏總人試著恁歡喜。 Jadi demikian juga kalau di antara kita yang dia baru bertobat, kita bersukacita. 那自家如果自家聽人家悔改啊，自家恁歡喜哦。 Dan kita juga harus membagikan sukacita. 那自家也愛分享自家个快樂。 Nah, kita sudah dibebaskan, kita sudah diampuni dosa kita. 自家已經得到釋放了，自家已經得到這个主耶穌憐憫自家个，赦免自家个罪。 Jadi kita harus bagikan sukacita itu. 自家愛把這个快樂，自家愛分享分人。 Oh, jangan hanya ulang tahun saja. 莫單單生日个時節自家來快樂。 Saya ulang tahun. 𠊎生日哦。 Tapi ya, itu bagus. 該恁好。 Tapi yang lebih lain kita harus firman Tuhan harus kita bagikan. 那最好个就係自家愛分享自家个好消息，這个福音。 Jadi, dan kita melihat jemaat yang setia dalam pelayanan. 自家看啊，這个恁有這个忠心个這个會友， 所以這个 ucapan salam yang disampaikan itu bukan basa-basi. 這个問安啊，毋係單單恁樣个，凊彩講个字吼。 Tetapi bagian dari pelayanan kasih. 但係啊，就係愛个侍奉啊。 Yang menguatkan 來剛強。 Tubuh Kristus. 這个基督个身體。 Jadi kita juga harus menjaga hubungan sesama anggota gereja. 那自家愛有掌好好自家這个做者，這个教會个會友啊，自家个有恁好个這个來往啊。 Bukan saling menjatuhkan. 毋係來搣人家跌倒。 Tetapi kita saling membangun. 自家愛互相就係鼓勵人， Saling 堅固人， mendukung 來互相支持人。 Dalam pelayanan. 在這个侍奉裡面。 Jadi, orang percaya dapat dan apa, dan berkomunikasi, ya, sesama anggota. 那自家能夠來互相幫助吼，來連線吼。 Kita membangun tubuh Kristus. 自家來建立這个基督个身體。 Sama di dalam Kisah Para Rasul kan? 所以這个使徒行傳啊， Mereka bersatu. 佢兜儕有熱心。 Mereka bersekutu. 佢有這个團契。 Mereka melayani. 佢共下來侍奉來合作。 Makanya ketika Petrus berkhotbah, 3.000 orang bertobat. 那因為恁樣啊，當彼得講道个時節啊，3000人悔改。 Setelah itu Alkitab mengatakan 5.000 orang. 那聖經都寫這3000人悔改了，有5000人悔改。 Ini semua orang, ya, bertobat kemudian dibaptis loh. 那攏總人悔改啊，佢接受洗，受洗哦。 Itu sebagai bukti ya. 啊，就係證明佢做，佢真實信耶穌基督。 Sama juga kalau kita benar-benar percaya Tuhan Yesus, kita harus siap dibaptis. 那就像自家一樣啊，當自家信了耶穌，自家就愛這个準備个心來領洗哦。 Yang ketiga, 第三个功課， siap menerima doa berkat. 準備來接受這个祝禱。 Ya, seringkali orang ragu-ragu. 那成下人會懷疑。 Ya, orang menganggap sepele. 啊，佢看輕這个事情。 Ya, karena banyak dan biasanya juga di gereja-gereja ketika udah terakhir-terakhir itu semua pada sibuk. 那自家看啊，在教會項成下啊，愛買愛散會个時節啊，攏總人各儕各樣人，佢就係毋閒哦。 Mau cepat-cepat. 啊，愛猛猛愛轉哦。 Ya, padahal masih tersedia doa berkat. 但係啊，自家看還有這个祝禱啊。 Ya. Ini menunjukkan bahwa yang dari awal dan sampai akhir itu dan apa namanya, sepenuhnya. 个意思啊，當你聚會時節啊，打頭到尾啊，愛足足來聽這个聚會啊。 Kasih karunia menyertai kamu sekalian. 佢講，這个願恩惠常與你們。 Pada ayat 25. 25節。 Jadi penutup ini mengingatkan bahwa segala yang telah dibicarakan dalam surat hanya dapat dijalani oleh karena anugerah Tuhan. 做麼个寫恁樣呢？因為啊，一切个這个希伯來書啊，自家个教訓啊，能夠自家做出去啊，攏總啊，就係因為這个主个恩典啊。 Jadi kasih karunia menjadi sumber kekuatan, pengampunan, dan ketekunan dalam iman. 那主个恩惠啊，就係自家个能力个源頭啊。 Doa berkat itu adalah menguatkan. 那祝禱啊，就係來剛強自家。 Yang berisi walaupun sangat pendek dan sederhana. 無論啊，恁簡單恁短。 Ya, kasih karunia menyertai kamu sekalian. 這个主个慈愛從你們同在。 Kasih karunia adalah kekuatan ilahi yang memampukan kita untuk hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. 這个主个慈愛，主个恩惠啊，自家能夠生活在這个世界上哦。 Jadi berkat terakhir ini menegaskan kita, yaitu bahwa yang menopang kita bukan kekuatan sendiri. 這最後个福啊个意思啊，吼，自家毋係哦，自家毋照自家个自己个能力啊。 Tapi anugerah Allah. 但係主个恩典啊。 Apa itu anugerah Allah? 主个恩典就係麼个呢？ Pemberian yang cuma-cuma. 主啊，免費分你啊。 Kita tidak punya andil. 自家無這个份啊吼。 Ya, Tuhan berikan ini cuma-cuma pada kita. 佢分自家免費哦。 Ya, keselamatan, ya. 就係救恩。 Jadi kita di sini awali dan akhiri dengan doa berkat. 自頭頭祝禱，尾尾也祝禱。 Ya, jadi kita melihat mungkin kita dalam kelelahan, kita dalam kesedihan, dan lain sebagainya. 可能自家有傷心， Firman Tuhan yang menghibur kita. 那上帝个話會安慰自家。 Ya. Jadi di dalam Efesus pasal 2 ayat 8 dikatakan, 以弗所書第2章8節恁樣講，自家聽。 Jadi kita selamatkan karena anugerah. 自家得到，自家得救就係關於這个，就係這个恩典。 Bukan karena kita pantas, bukan kita layak, 毋係自家資格來个得這个恩典。 Bukan karena kita status sosialnya, 毋係自家个在社會上个地位就係麼个。 Tapi hanya anugerah, 但係單單這个恩典个事。 Hanya iman kepada Yesus Kristus. 信主耶穌正得到救。 Kita diselamatkan. 自家得到救。 Ya. Jadi penyertaan Tuhan itu terus menerus. 那上帝个同在就係常常个。 Ya. Jadi juga kehadiran ya terus menerus, tidak terputus. 佢意思常常啊吼。 Jadi menegaskan ini adalah berkat yang bersifat kolektif ya. 就係關於主个這个福。 Ya, ditujukan ke semua anggota orang percaya. 佢意思啊，主个福啊，對自家一切攏總信佢个人啊。 Tidak berarti, oh, yang cantik-cantik, ganteng-ganteng, yang bagus-bagus bajunya diberkati. Tidak. 那無講哦，這恁小仙恁靚，著恁好个衫褲正得到福哦，無樣。 Tapi semuanya. 攏總人信佢个人得到福。 Tanpa terkecuali. 那攏總人得到。 Doa berkat ini sebagai doa penutup. 那祝禱就係這个結束个禱告。 Ya, kasih karunia menyertai kamu. 那 Ya. 上帝个恩惠同你們同在。 Juga digunakan banyak surat ya, seperti dalam Roma pasal 16 ayat 20. 在羅馬書也恁樣寫，16章20節。 1 Korintus 16:23. 哥林多前書16章23節。 Galatia pasal 6 ayat 18. 加拉太6章18節。 Di sini menandakan bahwa kasih karunia itu sangat penting. 也就係關於這个恩惠就係恁重要啊。 Itulah berkat utama orang Kristen. 這就係最重要个福啊，對這个基督徒。 Dan kita harus sadari. 自家愛知道這个樣事情。 Jangan kita berpikir yang berkat itu yang jasmani. 自家毋好單單想這个福啊，關於自家身體个，自所做个、所食个。 Itu akan berakhir. 該東西會無忒个哈。 Tetapi kasih karunia Allah, 但係主个恩惠啊， ya, yaitu keselamatan, 就係救恩， yaitu berikan, itu adalah berkat yang sangat besar, 就係恁大福啊， sangat penting ya. 恁重要个福。 Jadi kita melihat bahwa dan kasih karunia menopang di tengah penderitaan. 自家看啊，這个恩惠啊，恁重要啊，當自家有苦衷个時節。 Jadi ketika surat Ibrani ditulis, 當這个希伯來書寫个時節啊， ya, tentu anggota gereja, ya, pelayan-pelayan Tuhan juga menghadapi tekanan. 一定啊，這个會友啊，還有這个主个僕人啊，有分人家逼迫。 Menghadapi penganiayaan. 有面對分人家逼迫。 Jadi penulis menutup dengan mengingatkan bahwa penyertaan Tuhan adalah kekuatan mereka. 啊，這寫這个希伯來書人啊，佢結束佢所寫个信啊，个意思啊，主个恩典啊，就係自家个能力啊。 Ya. Kasih karunia bersifat menyeluruh. 那主个恩典啊，就係分自家攏總人。 Jadi tidak hanya untuk keselamatan di awal perjalanan iman, 毋係單單當自家開始自家信主个時， tetapi juga untuk pertumbuhan pelayanan dan ketekunan hingga akhir. 但係到尾完完全全。 Ya. Hidup dalam ketergantungan kepada kasih karunia. 自家來需要到這个恩惠。 Kita hidup ini adalah kasih karunia Allah. 自家當自家生命个時節，就係自家个恩，這个主个恩惠。 Kita dapat bernapas, kita dapat makan, kita dapat berjalan, semua adalah anugerah Tuhan. 自家能夠生活，就係上帝个恩典。 Artinya pemberian Tuhan. 个意思，主賜給分你个。 Ya. Semua adalah pemberian Tuhan. 攏總就係主分你个。 Jadi doa berkat ini mengingatkan kita. 那這个祝禱就係提醒自家。 Pertama, 第一， kita orang percaya harus bersyukur. 自家做信主人，自家愛有感恩个心。 Yang kedua, 第二， kita harus dan apa namanya, teguh di dalam Tuhan. 自家愛有剛強，在這个主个面前。 Yang ketiga, 第三啊， yaitu, ya, kita harus dan memproklamirkan dan yaitu Kristus di mana pun kita berada. 自家愛傳揚關於基督，無論自家在哪位地方。 Ya. Dan kita berpikir doa berkat terakhir, habislah dia. 自家無想到哦，這个祝禱最尾啊，就係無个。 Karena masih banyak orang-orang yang belum menerima kasih karunia Allah. 因為恁多人家還吂得到這个主个恩惠。 Jadi ini sampaikan supaya kita juga harus, ya, membagikan sukacita. 那个意思啊，自家愛傳揚這个恁快樂个消息。 Memang kita akan menghadapi banyak kesulitan, tekanan sebagainya. 無論啊，自家會有困難，會有這个挑戰。 Tapi kasih karunia Allah yang tidak pernah berubah, 但係主个恩惠毋曉改，毋能夠改變。 yang selalu menguatkan kita, 常常會剛強自家， yang selalu menghibur kita, 常常會安慰自家。 dan keselamatan kita tidak pernah hilang. 自家个救恩毋識毋見个。 Jadi kita patut bersyukur. 自家愛一定有感謝主个心。 Jadi doa berkat setelah selesai, bukan pulang ke rumah selesai. 那當這个祝禱講出了，自家轉屋下攏總都完畢，毋係樣。 Masih ada tugas, 還有自家有工作， amanat agung 有這个大使命， yang harus kita lakukan. 自家愛所行出个。 Ini adalah perintah. 這就係主个命令， Ya, tidak boleh tidak. 自家毋愛做下去。 Jangan diri kita sendiri yang diselamatkan. Jangan，莫自家單單得到救个事。 Tapi semua orang juga diselamatkan. 但係攏總人需要到這个救恩。 Di pagi hari ini kita belajar tiga hal. 那今朝晨最尾自家學這个三件功課。 Tetap sabar dan setia. 常常自家有忍耐佮忠心。 Yang kedua, 第二， membagikan kabar sukacita. 愛分享這个快樂个消息。 Yang ketiga, 第三， siap menerima doa berkat. 來準備接受這个祝禱。 Sudahkah kita siap terima 請問你， doa berkat? 你準備無？ Ya, artinya kita punya tugas berikutnya. 个意思啊，得到祝禱時節啊，自家有接下來个工作啊。 Mari kita berdoa. 自家來禱告。 Saya mengundang Bapak Gembala untuk berdoa. 請自家个牧羊人來禱告。 自家來低頭，自家來禱告，kita tundukkan kepala, mari kita kembali berdoa. 我們在天上的父，𠊎等實在感謝你，因為今日𠊎等可以最後一次學習希伯來書。𠊎等感謝你个救恩在耶穌基督，因為通過主耶穌基督，𠊎等可以得救。𠊎兜个罪可以得赦免，因為耶穌已經分人釘十字架，佢流出个血能夠洗淨𠊎兜个罪。天父上帝，𠊎兜也感謝你今朝晨分𠊎兜恁好个機會來聽你个命令佮你个囑託，使到𠊎兜可以有勤勞个心來再思想希伯來書從第1章到13章，使到𠊎兜个生活可以得祝福，𠊎兜也可以祝福人家，帶領人家來相信耶穌，𠊎兜也可以準備自己學習來侍奉你。求你祝福弟兄姊妹們已經聽你个真理，使到𠊎兜可以更加有力量來奔跑前面个道路，來侍奉你，因為主耶穌第二次再來个時間係恁近了。天父上帝，求你祝福𠊎兜聽道佮傳道人，使到你个恩典常常摎𠊎兜同在。Bapa kami di surga, kami sungguh berterima kasih karena pada hari Minggu ini kami dapat sekali lagi mendengarkan firman-Mu dari bagian terakhir dari surat Ibrani yang sudah ditulis oleh hamba-Mu, yaitu Rasul Paulus. Dan kami bersyukur bahwa kami dapat sekali lagi mendengarkan tentang perintah-perintah-Mu, bahkan juga berkat-Mu yang telah memberkati kami dengan keselamatan melalui Tuhan Yesus. Kami berterima kasih untuk Tuhan Yesus yang telah menjadi juru selamat kami. Dengan menjelma menjadi manusia, Ia rela mati di salib. Dengan darah-Nya, dosa-dosa kami dapat dihapus, kami dapat dibebaskan dari belenggu dosa. Bahkan kami diberi kekuatan untuk hidup sebagai orang Kristen dengan tekun belajar firman-Mu, termasuk surat Ibrani, sehingga kami lebih siap lagi untuk melayani Engkau. Berkatilah kami, keluarga kami, sehingga kami semua sungguh-sungguh percaya Yesus dan menjadi pelayan-Mu untuk menyongsong kedatangan Yesus yang kedua kali. Ya Bapa, kami berdoa untuk kami yang mendengarkan firman-Mu dan yang menyampaikan firman-Mu, kiranya anugerah Tuhan Yesus senantiasa menyertai kami dan kami dapat terus menjadi murid Yesus yang bekerja untuk kemuliaan nama-Mu. Dengarkan doa kami, ampuni dosa kami, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. 自家企起來，自家唱最後个詩歌，係77首个詩歌。Pujian kita yang terakhir, nomor 77. 77首个詩歌。77, Puji Yesus, 77首个詩歌。讚美，讚美。Puji Yesus, puji Yesus penebusku, langit bumi masyhurkan kasih-Nya. Puji Yesus, puji Allah tentera sorga, kuasa hormat berilah kepada-Nya. Bak gembala, Yesus pelihara kita siang malam. Puji Yesus, masyhurkan kebesaran-Nya. Puji Yesus selama-lamanya. Puji Yesus, puji Yesus penebusku, Dia disalib sebab dosa-dosaku. Gunung batu harapan keselamatanku. Puji Yesus juru selamatku. Pujilah Dia yang tanggung susah kita dan limpahkan kasih karunia-Nya. Puji Yesus, masyhurkan kebesaran-Nya. Puji Yesus selama-lamanya. Puji Yesus, puji Yesus penebusku. Malah sorga bersorak hosana. Yesus Kristus memerintah selamanya. Nobatkan Dia Nabi, Imam, Raja. Kristus datang dengan penuh kemenangan, kuasa mulia untuk Dia selamanya. Puji Yesus, masyhurkan kebesaran-Nya. Puji Yesus selama-lamanya. 自家仍然站立，自家領受上帝分自家个祝福。Kita tetap berdiri, mari kita bersatu menerima berkat dari Tuhan kita. 現在歸分他，能保護你們不跌倒，帶你們完全，在他榮耀个面前歡歡喜喜。願榮耀佮偉大，能力佮權柄，歸分獨一智慧个上帝，我們个救主，從今日直到永永遠遠。Untuk Dia yang berkuasa menjaga kamu supaya jangan tersandung, bahkan membawa kamu di hadapan kemuliaan-Nya tanpa cacat dengan sukacita besar. Untuk Allah satu-satunya yang bijaksana, Juruselamat kita, adalah kemuliaan dan keagungan, kekuatan dan kuasa, dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. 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 請坐，默禱，silakan duduk, doa teduh. Tuhanmu menyertai, memberkatimu dan melindungimu. Tuhan memberkatimu. Tuhan melindungi, menyinarimu, memberi kasih karunia. Tuhan menyinarimu dengan wajah-Nya, memberi kasih karunia, karunia damai sejahtera diberi Tuhanmu. Amin. 請大人佮青年人可以留下來哦，有這个家庭團契哦。Untuk yang dewasa dan usia senja, silakan tinggal. Dan untuk yang mengikuti kelas PDA dapat ke kelas samping, pengajarnya adalah PI Ajin ya. 習道班个可以去你等个班來學習。感謝。